Ӕз уыцы рӕстӕджы хъуыддӕгты хайадисӕг нӕ дӕн. Райгуырдтӕн уый фӕстӕ. Райгуырдтӕн Зауы районы Чеселты сельсоветы Сыхты хъӕуы. Дӕн Къӕбыстӕй Павлик Горийы фырт. Рыййӕфтон тынг зӕронд лӕгты, стъолетӕй фылдӕр кӕд ссыди, ахӕм адӕмты рыййӕфтон. Мӕ тынг арӕх кодтой, мӕнӕ двадцатый годы цы диссӕгтӕ ссыди ирон адӕмыл, хӕудон хъуыддӕгтӕ. Ернӕ геноцид хонынц. Уыцы зӕронд лӕгтӕ тынг арӕх бадтысты фынгыл дӕр, уым бадӕн уыди, хурмӕ бадӕнӕй хуыдтой, уым-ма-иу ӕм ныхас кодтой. Фынгыл-иу куы бадтысты, уӕд-иу сын ӕз алы хатт дӕр фалдӕр хатт лӕууыдтӕн уырдыг. Ма-иу сӕ ныхӕстӕм хъуыстон, ма-иу сӕ мӕ хъуыды бадардтон уымӕ гӕсгӕ. Хосыг гуырджыимӕ Уыдысты дзӕбӕх фыццаг, фӕлӕ гуырдзиан уыцы фӕндтӕ сӕ хъуыды ӕвӕццӕгӕн рогӕй уыдысты. Ирын ам быдырбӕсты куыд уыдысты, уый нӕ зонын, фӕлӕ Чеселгомы стыр ком у. Стыр коммӕ мӕн ерыс дзурын байдайынц ма Рукъы ӕфсагыл ахызтысты, Рукъы ӕфсагыл, фӕлӕ уый кой никуы ничи скӕны, Чеселгомы ӕфсагыл сосодам ахызти, уый. Мӕнӕ Тъонтъобетӕй уӕлӕмӕ Роруты, Хъемултагомты, Къуайсагомы иууылдӕр Чеселты ӕфсагыл хызтысты Зикъорайыл. Мӕджы уыди къахвӕндаг, чыбыр къахвӕндаг, галвӕндаг нӕ, фӕлӕ къахвӕндаг. Мӕ урсыдысты. Ма Чеселгомы хъуыддаг афтӕ уыди, ма Чеселгомы тынг фидар фӕсивӕд уыди, тынг фидар чингуыты дӕр фыссын, адӕм дӕр ӕй зыдтой, ерын цъус ферох стындра. Ӕмӕ иуыл диссагдӕр та уый уыди, мӕ къӕбыстӕ ноджы дӕр уыдысты фидардӕр. Мӕ уымӕ тыххӕй мӕ бон у иу пример ӕрхӕссын. Мӕнӕ Къӕбысты Никъалайы Коля художник уыд, хай лӕппу амарди, мӕ профессор Шхуырбат Иван ныхас кодта, уырыссагау выступать кодта. Мӕ хӕум зыдта зӕгъиат фыццаг хатт хӕум фехъуыстон нӕуи. Къӕбыстӕм, дам, афтӕ ма кӕсут. Хадон, дам, чеселгомӕн хъалон фидын нӕ уагътой, уым бирӕ адӕм уыд, мӕм хъуыстой, ӕз кӕйдӕр ныхӕстӕ кӕнын, гӕды ныхас нӕ кӕнын. Ӕмӕ, дам, хъалон фидын нӕ уагътой ӕлдар ӕмӕ, дам, ӕлдар йӕхӕдӕг бацыд иу хатт. Мӕ, дам, ӕрцахстой, мӕ, дам, ӕртӕ боны скъӕты фӕдардтой. Ӕви зыдта Хаусы зианы Схуырбаты Иван, профессор, историк. Мӕ сӕм мӕсты уыдысты, тыхджын мӕсты Чеселгоммӕ. Ӕмӕ Ӕвӕццӕгӕн, группӕтӕ сын уыдысты Джорданиамӕ Гегечкъори уыд уыдонӕн. Ма иуыл карздӕр чи уыдысты, уыдон Чеселгоммӕ ӕрвыстой. Чеселгоммӕ ма мӕ мад андисаг уыди, мӕ амы тайхъуысти, ӕвӕццӕгӕн, мӕ андисӕй дӕр бирӕ чидӕртӕ ссыди, нӕхиуӕттӕй махмӕ уыдон афтӕ гъӕлдтой, хохмӕ, чи зоны, не схауой афтӕнчӕнтты. Уӕртӕ Тъонтъобетӕй дӕр нӕм ссыд, уым дӕр нӕ хӕстӕджытӕ уыдысты. Фӕлӕ сӕ нӕ ныууагътой, ацыдысты, конечнаг Чеселгоммӕ райдыдтой сӕ ӕхсын. Мӕздӕриддӕр куы загътон Къуайса ӕмӕ иуылдӕр аултсыдысты. Ӕмӕ сахастой, сысын уыди, не сахастой, зӕкъулты сы сӕ боны дӕр сывӕллӕтты дӕр, гыццыл сывӕллӕтты дӕр зӕкъулты хастой. Нӕ сын уыди ӕндӕр уавӕр. Ӕмӕ бӕгъӕввӕдтӕ ацыдысты, алыгъдысты ма ацыдысты. Гуырдзы сӕ уым никуы амардта. Мӕ сӕ нал баййӕфтой, уым, конечно, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ хӕдзӕртты, сыхты хъӕуы, цъыбыртты сыгъд бакодтой, иуылдӕр ничуал ныууагътой. Уым мидӕмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ басыгътой, 40 хъӕуы уыдысты къӕбыстӕ, мӕ сӕ цъыбыртты сыгъд бакодтой. Сӕ фӕллой сын иуылдӕр аскъӕрдтой, каркйонг дӕр ницуал ныууагътой, хӕдзӕрттӕ ницуал. Ӕмӕ ма дзы рыййӕфтон, ӕмӕ дзы стыр агтӕ уыди, ӕрхӕгтӕ, ӕрхӕгтӕ, стыр. Мӕ дзы иу ог ныллӕгтӕ кодтой, заклёпкой арӕзт уыдысты, иу ог дзы ныллӕгтӕ кодтой, ме ахастой, ӕмӕ ма дзы иу цалдӕр листы баззади, нӕ сӕ суӕгъд кодтой, ахӕссыд. Мӕ хӕрзы радиойонг дӕр уыдысты, махӕн нӕ пъолы бын. Мӕ иннӕ ӕнӕхъӕнӕй баззад, уый не суспиат кодтой, ныллӕгтӕ Мӕ мах сывӕллӕтты йӕ хуылфы хъазыдысты, ӕмӕ стыр аг уыди тыхджын. Мӕ афтӕ та кодтой, фос-иу дӕр аскъӕрдтой, нисон ныууагътой, хӕдзӕрттӕ басыгътой. Мӕ фӕндӕгтыл сыдысты, фӕндӕгтыл мӕгуыр бӕгъӕввадӕй, хормагӕй. Мӕджы нӕ хъӕуккаг лӕгтӕ ола ягор хуынди, уымӕн сывӕллӕттӕ амарди, сывӕллон. Ноджы ма дзы Еста хуынди. Афтӕ сӕ дзырдтой, Хӕудонӕн амарди, гыццыл сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ сӕмӕй боныгӕдтаиккой, ныгӕнӕг сын нӕ уыди, къохӕн ницы уыди, уӕлӕ ӕфсагыл сӕвынчмӕ дам-иу сӕ къӕйты бын бакодтой, къӕйты бын, мӕ сӕ къӕйты бын боныгӕдтой, ме софтӕ ныууагътой. Ӕмӕ афтӕмӕй фыдӕбӕттӕ фӕкодтой. Мӕ фӕлыгъдысты, хӕдзар нал уыди, уым фесты, уым дӕр сӕ джиз дардтой, уым мӕгуырсард фӕкодтой, кӕм сын уыди хӕринаг, чи сӕм касти, ничи. Тынг мӕгуыр, сыдӕй мардысты. Мӕ сыл низ дӕр сыстади уым, ӕмӕ дзы сагъды дӕр кодтой. Фӕлӕ ма дзы ноджы ахӕм диссаг фехъуыстон уый дӕр мӕхи хӕстӕджытӕй. Дӕр ӕй иуӕнчайаг Уасил хуынди, Теретӕй Уасил. Ма йын бирӕ сывӕллӕтты уыд, мӕ уыцы рӕстӕджы дом дзӕбӕх сорди. Ӕвӕццӕгӕн хъӕуӕй ерын, ерын, уӕдӕ хъӕзныг, сос хъӕзныг уыди, фӕлӕ хъӕуӕй цъус сӕрагдӕр уыди. Мӕ дом мын йӕ сывӕллӕттӕ иуылдӕр уыдысты гуырдзиаг нотлиотӕ. Сӕ сюры сыдӕр хъӕу исджы никуыдтӕн, иуӕн чӕуттӕн, фӕлӕ никуыдтӕн Тамарӕй сӕ хонынц. Мӕ дом хӕрдгон нотлиотӕ уыдысты. Мӕ дом сын тынг лӕггад кодта алы хатт дӕр. Мӕ хорз хъуыддӕгтӕ куы рцыдысты, уӕд дозы комгӕ дӕр нӕ кодта. Мӕн дом иу дом мӕ нотиотасты мӕ дом мын ома нӕ баджидорджысы. Ме нӕ ныууагътой, акодтой сӕ. Мӕ дом чидӕриддӕр йӕ хӕстӕджытӕ уыдысты, хӕудын дом ын басыгътой, йӕ хӕдзӕрттӕ мӕ йӕ фӕллой ахастой иуылдӕр. Цъыбыртты ӕппӕт рози дом ӕй хӕдзӕрттӕ басыгътой. Уымӕ алыгъдысты, нӕ мӕ дом бахатыр кӕнут, фӕлӕ мӕ хозяй къамат се ппӕты кӕстӕр уыди Хӕудонӕн. Ӕмӕ гыццыл уыди, мӕ дам, нал уыди сӕ бон сымимӕ кодтаиккой, уый. Мӕ оппарын дӕр сӕ сӕст нӕ уарзта. Даже, дам, иу былтӕй чидӕртӕ сӕхи оппӕрдта. Сӕ нӕ фӕлтау, дам, гуырдзыйы къухы бахауӕд. Фӕлтау, дам, дала доны уӕм. Ӕмӕ хай къутӕры бын рывӕрдтой кӕмдӕр. Ӕмӕ кӕддӕр исти уымӕ йӕхицӕн ахастид. Мӕсти раздӕхти йӕ фыдмӕ, уӕддӕр ахастон, йӕ ныууагъта. Хави уыди, йӕ фыд уыди Тедеты Васили, йӕхӕдӕг та Тедеты Ева Василы чызг. Уӕлӕ Къуернетмӕ смой кодта, уый фӕстӕ Къуернеты сарди, мӕнӕ иу цалдӕр азы размӕ амарди. Мӕ иу сӕуи зырдта. Хо, херын маджы уыди мӕ хозяйкъайӕн йӕ фыды фыд дӕр. Уый та Оржи хуынди Къуернеты. Мӕ уымӕн дӕр афтӕ уыди, Натлиатӕ гуырдзиаг лӕггад кодта, мӕ уже зӕронд лӕг уыди. Мӕ, дам, куы лыгъдысты ардыгӕй, уӕд ӕй кодтой, мӕ нӕ куымдта. Хен, дам, зӕронд лӕг дӕн, мӕ, дам, мӕ мард кӕдӕм хӕссын? Нӕуи дӕр, дам, мӕ хӕстӕджытӕ сты Натлиатӕ, мӕ, дам, мын кӕд ницы кӕниккой мӕнӕн. Ӕмӕ нӕ куымдта, мӕ баззад, иннӕ та сыдысты, конечно. Хадоны ссыдысты, мӕ сӕй Натлиамӕ сӕй ӕндӕр Систой зӕронд лӕгы мӕ ӕрсауыгътой. Бӕласыл ӕрсауыгътой мӕ афтӕ ныууагътой. Фӕстӕмӕ куы рыздӕхтысты, уӕд сын ницы ӕрыййӕфтой. Естытӕ ма, дам, уыдысты бӕласыл мӕ псулты йеддӕмӕ уымӕй базыдтой. Мӕ, дам, ын естытӕ баныгӕдтам. Къахтой йӕ, мӕ ерын кӕм ныгӕд и, ӕви дӕр ын кодтой, уым хатт нам, дам, ныгӕд и, ӕви. Ахӕм митӕ сын фӕкодтой. Иу абайтӕ ит хунди, Лади, Лади, профессор. Хамын гецел ботутади мӕ зӕрдӕ шалоховын герчоттар роздар ме хауты диулдар мӕ ют афтӕ загъта. Къӕбыстӕй, дам, иу ус фӕхицӕн и, сӕмӕдӕр гӕсгӕ, дам, цыдӕр гуырдзиаг офицеримӕ сымбӕлди, махӕн рони, махмӕ иу рони, ма дзы къахвӕндаг йеддӕмӕ фӕсфӕд ахизӕн нӕй. Ма дзы ис стыр къӕдзӕх, чи какой къӕдзӕх куыдта, чи акой къӕдзӕх хуыдта, ма дзы хофта кӕсӕн нӕ уыди, сӕр-иу зылди. Ма иу мах гыццылтӕй схуыссыдыстӕм, йӕ фӕстӕгтӕ гыццыли ди нӕугуылд. Ма-иу нӕ кӕрӕдзи къӕхтыл хаймӕ-иу афтӕмӕй кодтыстӕм. Мадам Хосы усыл гуырдзиаг офицер ам сымбӕлди. Мӕ ратон-батон кодтой кӕрӕдзимӕ, ӕндӕр гӕнӕн нал уыди томай уӕддӕр морджинмӕ. Сӕнӕфӕлтау мадам рафта кӕрӕдзи тонгӕ, сӕрӕуси къӕдзӕхы ме лӕг хо нӕ зыдта офицер, ам къӕдзӕхи бынӕй уый. Ме ӕвйонг бакодта, дам, фӕхӕссыди мӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕм аппӕрста, йӕхимӕ дыууӕ дӕр ныммардысты. Фӕсидысты, конечно, сегос кӕм фӕзурджынӕн, иу лӕгӕй рох дӕр кӕнынц, фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг и, мӕ сын никуы мах хъӕуы ницуал ныууагътой, карк онг дӕр ахастой, карк куы Мӕ фӕстӕмӕ куы здӕхтысты, фӕстӕмӕ ба хӕринаг ницы, уым дӕр сын цы уыд, ин дӕр. Уӕд мӕ фыд ӕмӕ мӕ мад афтӕ. На кӕмӕдом хызын уыди, кӕмӕ сымадон мӕ зӕкъул уыди, мӕ зӕкъулы мидӕг рохостой, кӕмдӕр мӕнӕу рхӕнгӕ бакодтой, чидӕр сын ӕй радта афтӕ. Мӕ хӕудӕттӕй зӕрно торӕстой. Мӕ хӕумӕ сордысты, куы рыздӕхтысты, уӕд хӕзор сын нал уыди, фӕлӕ нӕ хъӕу кӕрӕдзи тынг уарзтой адӕм ӕдусы рӕстӕджы, ӕрмӕст мах Къӕбыстӕ нӕ уыдысты. Мӕ мох хъӕд остӕвсӕрӕм, сыхтӕ хъӕды остӕвсӕрӕм. Ӕмӕ сӕхицӕн сарӕзтой халагъудтӕ, халагъудтӕ, просто мӕм сардысты, цалынмӕ стедом рымбырдысты, або фӕсивӕд уыдысты лӕгдых, ма афтӕ базырдтой, сӕ афтӕ дам бакӕнӕм мӕ райдайӕм чи тыхстдӕр у, сывӕллӕтты чи рынчын у, чи сы, хӕвдон адӕм гыццыл чидӕртӕ саразӕм, цӕмӕй сыкъӕвда ма сӕва. Махофтӕ райдыдтой кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынмӕ, кӕрӕдзийӕн аразгӕ иугай къомнӕттӕ, ӕндӕр ницы, иугай къомнӕттӕ, и все, гыццыл къомнӕттӕ, цӕмӕй сыл къӕвда ма цӕуа. Махофтӕ та фӕчарӕзтой. Махаумыты басардысты ма сте хӕуырдыги росыдысты ма сӕхицӕн хӕдзӕрттӕ арӕзтой ма сты уый фӕстӕ. Мӕ хъуыддаг уый мидӕг у, ма херын хо советон хицауад ӕрцыди ма сын уый дӕр ӕххуыс кодта. Сос фӕсалдыстӕм Гуырдзиимӕ, мӕхӕдӕг Гуырдзыстоны куыстон. Фӕлӕ сыл уӕддӕр ӕууӕнк куыннӕ и, кӕцы сын мӕнӕтон ссымитӕ бакодтой ерын. Хохӕн хъуыддӕгтӕ арӕзтой Гуырдзы мӕгуыр адӕмӕн, мах адӕмӕн. Фӕлӕ стӕй фӕстӕ, Советон хицауады фӕстӕ нӕ хъӕу дӕр росӕрӕг исарӕзтой хӕдзӕрттӕ, куыстой сӕ. Мӕ дзӕбӕх сӕхи фоксорды сывӕллӕттӕ дӕр росыди. Мах нӕхӕдӕг рост уыдыстӕм, кӕмӕн дзы сыппӕрдӕс уыди, кӕмӕн дӕс, кӕуохӕммӕ сордысты, куыстой, куыстой. Ахуырмӕт ма чи кодта уыцы рӕстӕджы, мӕ уый фӕстӕ дӕр, мӕнӕ хӕрзрӕджы Лишь бы мӕнӕ сӕрӕм Ногиры сӕрын черын нӕ хъӕуккаг Тъуро хуынди Тъуро. Мӕ лӕппу, хистӕр лӕппу, мӕ ӕрсыди мӕ фӕстӕ моздӕхти, нӕ баззади, фӕлӕ ӕрсыдысты мӕ фӕстӕ моздӕхти. Мӕ дын скомкоммӕ зӕгъон, мӕнӕ Далаты фӕндаг куыд и Далаты, уӕд тынг зивӕг кодтой махырдыгон адӕм уулты сӕуынмӕ. Мӕ-иу фӕлтау дыгай бонты къахӕй ацыдысты, аулты ахызтысты, мӕ ма сызырдтой, ацыдысты-иу къахӕй улты, мӕнӕ хӕрзырӕджы дӕр иу сиахсын уыди, мӕ уый дӕр тынг арӕхсыди. Мӕ дам, хӕусадӕм кӕуылты сыдысты, кӕуылты. Хӕусы къахвӕндагыл, дам, кӕрдӕг нӕй, ерын дӕр, дам, кӕрдӕг Даже дам йӕ фӕрцы дӕр кӕрдӕг нӕй. Хӕвдозырдтой, афтӕ тӕригъӕдӕй мӕ был. Уӕдӕ диссӕгтӕ сыди.